Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Eric, itay pa yaman madlaw ko anak ulimag ka. Apay ka de? Pampanungutik lang ti relasyon mi kaninika. Agpada kami abisi ti trabaho. Diyak pa yun masungsungbatan na kita awag na kanya. Ay, gayan. Nasyak mo't umawag kan kuha na. Di namat masungbatan. Marikot ngagpay suday ta Panagrig na ngarod kat 5 miis pa yun ti relasyon mi. Kapot agpada kami ama kumikom. Awan mo't trabaho tayo iti Domingo, gayam. Mabalin nyo mo't agkita. Wano, rumor kayo mo't ngag-date. Di tangarod ti may sapay rason. No Domingo. Adamot pag naday ti pamilya na. Kasano nga rod daytan? Awanan ti gundawa yung agkita. Wano, agpasyarman laang. Ayam sa nabalin gayam. Dumteng tulot ta ti gundaway, amaadaan kayo iti kanito. Sa bagay mo't kit diya gayam. Day tamot tur uray kagundaway. Ay ayatok ni Nika. Kat jak kayat amapukaw kanyak. Oh, kita umatlatan ti cellphone mo, Nika. Adda ka di uray yung mga awag. Ururayan ti awag kanyak ni Eric, Ana. Jak na sungbatan ti awag na kanyak kita eksapa. Talaga do ti rinring pasko trabaho dito opisina. Nabayag matin asaan kayo anak kita. Anya nga iti serserbi ti relasyon nyo. No awan matin tinasaya at akomunikasyon nyo. Day tamo ti pampanunutan. Ay ayatak ni Eric. Ngamdakkel alapod ti panagtrabaho mi. Nika. Sa bali pa yan ti mapampanunot kong aramidan. Anya nga tanong, agsina kami pailaan. Tapno awan ti masaksakitan kan mang namnamalat tangag kita kami. Nika, may mayat matlaang no pagsaritaan nyo ana imbag day taabanag. Nasingpat ni Eric. Awan apulos ti maibagakan ko ana. Diyak ka muna niya ti rumbang aramida. Tapno agtali na adlata na saya at ti relasyon mi. Anya nga tano ikalay samon ni Nika akayan ayat mau, Eric. Kurang pa ito urnong ko, no may papaniti day taaba nagtatang. Sakit masakit ni nanang. Kasapulan na pa iti tulong ko. Siyak nga ron ti masikuran iti makitkitak itakin ka, baraw. Kanayon anak ulimag ka. Amaw anini ka ti adda iti panunot mo. Tatang. Agpada kayaw ama kumikaw. Adda trabaho, ije opisina. Adda mo trabaho na, ije opisina da. Tatang. Sakit adayo pa'y alugar ti ayan ti trabaho na. Kasanaon ti panagsarak yu adwa. Tapno makapagsarita kayo mait no anya ti rumbang nga ramidin yaw. Di kaya agdanag tatang. Talaga nga ikaw umakday tang aramidan. Gaputa ay ayatek ni Nika. Nika, agyaman nagtanay kantamot lang iti gundaway nga kita. Kailiw ka una yan. Eric. Apa yan nagsunay ka, Nika? Saan ka kada naragsak ta nagkita tamanan? Naragsakak. Naragsak ka ko na. Apa nga, nagliday ka mo ta makisarsarita kanya kita. Eric, marigrigatan akong iti sitwasyon ta. Ha? Anya ti kahit mo asawan? Agpada talaang ang marigrigatan iti relasyon ta. Manmanong agkita ta. Kan agpada ta abisi iti trabaho. Nika? Eric, anya nga tano, agsina ta pailaan. Anya? May mayat matla siguro no kasta ti aramidan ta. Ngamin, awan matlaangan tinasaya ta pagturungan ti relasyon ta. Hindi ka ko magsangit, Nika. Jacket, ang makikita ka kasta. Talaga namin na dyak palaptan ti agluwa. Ikan talangan ti wayatay di tunggal maysa. Nika. Sabay lang ko mata maawatan na.
Diyos ko. Diyak kahit adom itong tikas to'y agundaway. Di pa nagsinat Pagkawanan na. Dahito ilangan tinapanunod ko awagas. Tapno malaganan tirik nata nga agpadpada. Eric, naladaw ka sa imrak dito opisina. Itaman pa naladaw ka nagtrabaho, gayam? Nagkita kami ka ni Rica iti parke, Romel. Oh, ba't lagayam? Di rin bang kumanaragsak ka ita, nagkita kayo iti girlfriend mo? Romel, nagsina kami ka ni Nika. Anya? Dahil pati nagsaritaan mi. Nagsakit. Gamnas ka niya klunat. Kaputa ay ayatak ni Nika. Gayam. Sa bagay. Ninamnama kong dahito apagtan. Kaputagpada kami ama kumiko. Eric. Anyang arot ti maramidak. Kat iso ti kayat na ama pasamak. Maawatan ka mat, gayam. Kas kumahita. At namanin overtime tayo dito opisina. Awanin ti oras mi iti tunggal maysa. Di ka mapukawan iti namnama, gayam. Puutan tayo kunak. No talaga ada kayo tinayurit iti tunggal maysa, da kayo tungit lang tagtumpong. Sapay lang ko ma. Tasan niya agbaliw ti panagayat na kanyak. Gapot akas takmot yung kuwana. Ala, di mo pa'y panunutan dahi ta. Tapno sana maapiktaran ti panagtrabaho, gayam. Juan Romel, katagyaman na ka. Tadda ka na tamang suporta kanyak. Oh, Nika, anya pa ilang tararamidam. Nalpasan ti trabaho tayo. Agawid tamatan Sige. Na, sige ko na mga nakatugaw ka pa ilaang. Katiladawan latan ni Eric tikit kita dita cellphone mo. Sapay lang ko ma. Tasana ka nagkamali iti desisyon. Ngagsina kami pailaan ka ni Eric. Ay nagayam, no talaga aman nakaawat ni Eric. Maawatan na ti desisyon mo. Oray nagsina kami. Isulat na ti ay-ayat Ana. Para matlaang kada kayo adwati naramid mo. At dapay kat di mapasingkad ti ayan-ayat yung Ti kayat ko asawan. Ad dapay akailiw yu ti tunggal maysa. Kat agsinubyan kayon to. Nay, nakaarumanan ti panaguyak mo pakay. Imbagak mutkin ka asya kung ti aglaba kadagiti nagmuringan. Ngam ipilit mulat ta. Ay, kabailak pa ilaang ti aglabalakay. Tilaang mat nakaro a panaguyak ko tilapad. Hadi ka madanagan. Taadamot tay agas at tumarek. Mala, di ka unay aggaraw, wenno agtrabaho. Tamangan no kumaraw ti panaguyak mo. Ay, wen ka ayam. Ayan ni Eric. Nasapamot arimwar itay. Apa saan ang nagpakadakan ka? Saan mat? Ay, kasi ni Eric lakay. Na, apa yan na ibagam ti kasta, bakay? Nagsarita kami idirabi Kat naibaga na ti sitwasyon da kan ni Nika. Ha? Nagsinadagaya man. Anya? Ay, talaga akasta ti may sa relasyon. Komplikado nga may ti sasaadin da. Gaputa agpada da ama kumikom iti trabaho. Sa bagay, ubing dapay. Makauray ni ayat para kadakwada. Nupay kasta tinapasamak kadakwada. Palagi pantalatan ni Eric. Saan arumbang amapukawan itinamnama? Nasingpad ni Nika. Anya ti ammo tayaw.
Kat dumtang to jay panawan nga isuda mo't laang ti agkagasa. Kastamet ti imbagakan ni Eric idinagsarita kami, lakay. Kat dayawak ti kapanunutan ti anak ta. Natibker, kan saan apaapektaran kadagiti panubo. Nag-text kanyak ni Nika, gayam. Ha? Agsara kami kano di sentro yung malam. Ay, kat, mayat tayo damag ha? Wala rin, Romel. So magmamanumot abulan na awan ti komunikasyon mo. Sigurado. Pagsayatan ti ibaganakan ka iti panagkita yo, gayam. Amo mo. Kastaw na iti ragsak ko. Idi nag-text kanyak ni Nika. Ta, sinumot nga iti saan amaragsakan, kat ay etom di tao. Podno day ta, Romel. Manipod nagsina kami. Isulat ng tilinahon ti panunot ko. Alam nga ron. Sayatam ti makisaritakan ko na inton agkita kayo. Nika, Order yun, sir. chocolate and flowers for you. Oh, apay nga umisam ka, Nika. At ka di makapaisam itimba ka? Adda. Kasano kat, kaslamanan agdat-daton ka kanya. Adda pa imot mo asabong kung tsokolate. Siyempre. Kahit pula ang alagi pang tinapalabas. Eric, Nika, ay-ayatan ka. Sana nagbalita ka na gayat ko kun ka. sorry, Eric. Apay nga, sorry ka kanya. Anya ti basol mo. Gapo iti panagsinata. Anya. Diyak mo't gayam ka ba ilang nagsinata iti mabayag. Kaya't mga sawan. Uwan. Babawyak timbagak nagsinata. Diyak ka ba ilang ti makiwin naswaskan ka. Maragsakan ak una iti day tangayong bagam. Ay-ayatan ka, Eric. Tunggal ka nito apang panunutan ka. Kailiw ko dagiti pagteng ang kadwata. Kastakmat kan ka, Nika. Awan umasping iti panagayat ko kan ka. Wow! Ada pansit kan ice cream dito yung lamisan, ah. Asino tag kasangay, takablawak. Awan tag kasangay, Romel. Siyak tinagilibre iti day ta. Uy, na Eric. Anya? Kasla naragsak ka ita, ah. Ibagam man ti makagapo, gayam. Basta, mangan kakadilatan, gayam. Ha? Di mo na mo na niya ti makagapo. Kakadwa! Alan, mangan kayo iti pansit ka na ice cream. Nagkurang, agpagatang akpay. Ay na, maragsakan akta nagsinoblan kayo mutlaang ang kini Eric, Nika. Uwan, tata. Ay na, manipod nagsinoblan kayo kini Eric. Nakaragragsak mo taon ti anak kaw. Kasta ka di? Wain, ay na, agyaman akma ita nakapasyar ka dito'y balay may. Kitaam ti lang nga ita ni Eric. Isupayang ti aglotaw iti pangaldawan tayaw. Uwan nga ron, tata. Kanayo nan anak kaisam ni Eric. Mala, panawan kayo pa'y dito'y balay kin ni Eric. Tadabiit papanak. Uwan, tata. Apay ada talaang timangmangan. Saan ka di pa'y asimangpat dananang kan tatang mo? Napantay di talon, Nika. Mangandan ton ano sumangpat da. Diyak laing pagarop. Nalaing kamat gayam nga agluto. Agyaman na ka. Di kagdanag. Kanayon kanton nga ilutwan iti kanam. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Ay-ayatan ka unay-unay. Katjak kayatan na maulit pa iti panagsinat ha. Natalgad ti trabaho. Kat ti kayat ko. Agkalaysatan iti mabiit. Anya? Saan ka napaluspusan pa'y? Aramidag ti amin. Tapno agdan natamaten. Anya, agresign kan iti trabaho, gayam? Wen, kabaalak nga isakripisyo ti trabaho. Gapulang ka ni Eric. Nagsaritaan min ka ni Eric ti amin. Ti, maipapanti kalay sa amin.
Ay na, maragsakan iti day nga imbagam, friend. Kamodyanan na, agkalay sa kayo matlaangan. Nabayagan na kayan ayat ko ni Eric. Adon apan nubok tinapadas mi. Saan gayam alapod ti trabaho, tapno magunod mo ti pudpudno nga ayat. Gayam. Sanak to pala ngagsapol iti panggadak. Asikasok pala ang ni Eric, inton agasawa kamin. Dayawak day ta ang kapanunutam, gayam. Agyaman na, Ana. Nagado ti dimmaray ti kalay satan ka. Wan nga rod, Eric. Nagado dagiti kagayam nagtad iti regalo. Nakaragragsaka ko unay si ka. Kamao dyanan na. Natumpal matlanin ti arapahap ko. Asawa ka itan. Eric, Nika! Inkay asikaswan dagiti kasangsangpit a bisita, yaw. Asino dagiti simbang pwet, tatan? Katrabahuan nyo kanaw. Nagaduda. Duavan. Nalabit adagiti ka opisina ak dagijay, Eric. Ale, mapantang nga ro dita ayanda.